Holan ibereng ahu holan na mengkel. Alani aha? Ai balga do sorangku tong. Apalagi angka ompungta Sidauruk dison. Hutikam ningku do, jalo. Molo ahu sabotulna, dohot helangkon, nunga tung leleng hamuna margaul. Nangkin nunga sian bagas joro ni Tuhanta. Apala pas sian hata ni pastor i. Alai mengkel di bagas roha. Parjolo ahu mandok tu hamuna na dua. Nunga dialami ho hela songon dia rohangku. Ho ma jo hudok parjolo. Alana godang nai tinodohonmu. Tondongmu pe ndang adong dope. Mauliate didok hami. Namboru, huhut parrohahon hata ni ibotom. Olo tulang, olo tulang. Da namboru, ingkon rade do ho mangajari. Na hurang. So tung ahu marpangidoan. Jadi tu ho pe ba hela, aha ma sidohononku? Pos rohanami. Na ingkon giot hamuna mangula siulaon. Unang diberengbereng hamuna jom. Arga do waktu i. Nunga dibereng ho ra ahu 15 minit. Ingkon adong do na nidokna. Molo dewasa waktu itu ada uang. Jala pangidoanku, unang be songon na naung lewat, lumobi ma di pemerintahan, ahu pe amang di pemerintahan do, alai BPD do. Ahu do sabotulna atasanmuna. Boi do i pesat. Nang i do. Atik boha i si Lae Massindi. Atik hurang helangkon on amang kades. Telepon. Olo tulang, olo tulang. Ahu terbuka. Olo tulang. Di pimpinan pemerintah Desa Maduma, ahu sian Sinta Dame. Atik boha, lobi hurang. Sude hamuna perangkat desa, Desa Maduma. Atik boha lobi hurang amang. Unang marsepelaan amang. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi ahu nunga hupangidohon tu amanta molo tong isi. Unang korupsi hamuna, unang hatop hita igajunhon. Ai adong do dame amang, adong Maduma. I ma tong amang, ai maol do on. Ai olo manjalo kotak sabu, hancur, hancur lebur. Jadi i do sipangidoan. Jadi molo hubereng nian amang ndang so olo songon i. Atik dia ma, songon na adong i kantor hurang nion hela on. Adong balgana sorana ho, so tung unang tarpangan roham. Biasa do i, atik boha adong. Unang tarpaboa ho namboru, ai songon on, songon on. Songon i do inang. Jadi pos rohangku di hamuna na dua. Pasti do, ingkon songon tangiangki, tangiangmuna. Ingkon mardame do hamu di bagasan rumah tangga na bagak. Unang adong aban nai, atik dia igotil hela on annon ho, tor hape ho ahu. Nangkok annon darah tinggi. Olo. Ho namboru paboa. Asa ipodai nion hela on da. Jadi pos rohangku damang da. Hatangki ingkon pahusoronmu i bagas roham. Sebelum so saut pe ahu na nunga hudok. Ise ma na malo, na marnatoras, na marsimatua. Bagak. Ndang adong lain i. Molo didok namboru pe ho amang. Ai ho holan na modom hulingling molo inna. Boha baenon oma. Sabar ma oma. Adong do perubahan, pasti. Ro nion, boru on. Na rapan. Lompahon tesan. Ah, malas namboru. Ndang boi songon i. Lompahon jo paridianku inna. Olo, olo inang, olo inang. Ndang boi namboru i da. Inang simatua. I do. Da. Pos rohangku unang gabe maila bapa. Ai sude keluarganta Maduma on. Holan ibereng ahu holan na mengkel. Alani aha? Ai balga do sorangku tong. Apalagi angka ompungta Sidauruk dison. Hutikam ningku do, jalo. Ndang na manikam manang na daging. Tau. Alak i be antusi, ai songon i do. Inna. Rohana i do. I do nang molo boi tu rohamuna otik. Alai anggo pala manombo simanik, ia tangka buatan. Olo gabe selek. I godang nai tinodohonmu da nang da. Ingkon bagak do hamuna i rumah tanggamuna. Pos rohangku, biring ni. Ai ndang adong dope pambengku sude on. Alai holan dibege, kawin boru ni Mansari baenna, on dope ulaonna inna kan. Boru biring ni. Ana boru ni. Tiga sude ni. Ai ndang na binoto bionda. Kiri kanan, depan belakang, biring. Pos rohanami di ho inang, boru hasian. So tung unang gabe maila amang dohot bapa, sude keluarganta manik. Boru manik do tohonan boru ai. Alai boha pe, ingkon adong do otik annon ai, manggulmit. So tung unang, untung do boru manik, anggo boru malau ian, maen ma. Te adong so boru malau. Pos rohangku da nang. Alana molo boru malau, boru manik, soksok do nian. Alai holan simbe, olo marsijambakan. Molo boru manik daong. Ah, songon i nama pe ho, inna. Alai i do saminggu i olo sip. Jadi namboru pe te. Atik dia hurang. So tung hurang tor sisik namboru da. Tor uda hujabu. Ai ndang na ise. Ai ndang na ise namboru. Da, pos rohangku da namborungku da. Lumobi amangboru parmedan ate. Ate, pos rohangku. Olo amang olo. Namboru. Ai dia nangkin namboru ai. Ate namboru. Malo do ho da na muda i. Ate. Ai memang las rohangku namboru. Hubereng hamuna sisongon na bagak. Marsialusan kan. Jadi mauliate ma di Debata, mauliate ma di angka ompung nami saluhut, sitio sidauruk, lumobi simatua nami Manurung, Sirait sude. Molo hudok huraba i antusi hamu i. Gabe, Amang, gabe. Gabe. Mauliate di hamu parmusik nami. Jadi ni on mandar hela, on mandar hela, songon pantuak ni angka na tua-tua. Unang huparjujini bongkona amang, huparadaton do da. Gabe tulang, gabe tulang. Jadi las roha nami. Molo huampehon on, ampe ma ho hamu tua. Ima tutu. Sae ma angka naung salaon. Nunga be sohot hamu, sohot ma i hatuaon. Ima tutu. Ima pangidoan nami da amang da. Gabe tulang. Hata ni mandar hela on, tu paradaton boanonku, helangku na burju. Tung na so jadi ho marsian, so sidirang ni hamatean, i do hata ni Tuhan i. Uduti ma amangboru.